Zimowy śniyg. Wiycie, bez ôstatnie dwa, trzi lata chlet blank ci sam u nos niy było zimy. I ludzie wajali, że dziecka przepōmnōm, jak tyż tyn śniyg wyglōndo, prawda? Latoś je i śniyg, i zima, i już zaś pierōńsko ôstuda. Zasuło ci we piyrwszyj połowie stycznia chlet w cołkij Polsce bany, sztreki, drōgi. Lōd połōmoł asty, wtore już zaś posrywali druty i we wielu miyjscach niy było sztrōmu, tym bardzij sam u nos na Ślōnsku. Możno to i skuli tego krajzowoł taki jedyn wic. Jaki je, ludzie, nojmyńszy zwiyrzok, nojmyńszo gadzina we Polsce? Ano, to ci je drogowiec, to sōm wszyjske cześciore. Ledwa ino pora cyntymetrōw śniega śleci, a ich już blank ôd tretuaru niy idzie ujrzyć. No i dobra, ale niy ô tym sam chcioł terozki bedać i niy ô wicach. Przeca je jeszcze zima cołkym pyskym, chocia kaj nikaj, jeśli już festel, no to plaka i mara. Tela, co tak po prowdzie, to ino nojsrogszo uciecha mieli nasze dziecka, wtore ze zimowyj lauby przikludzili sie nazod do szuli. A zaś take stare knakry jak jo muszōm kukać, coby niy zaboczyć spodniokōw, coby staro poflikowała razym wszyjske fuzekle i coby niy zaboczyć srogij sznuptychli, kej ino napocznie z kichola ciec. I rzyknijcie mi tak po prowdzie, bez cygaństwa, bez kmininio, te wszyjske, kerym już pizło bez 60 lot, eźli niy chcielibyście, nikej niywtoro godzina, napocznōńć na podzim bez pora miesiyncy nynać. Niy wierza. Jo sōm, kej moja Elza pyndaluje do roboty ô 6:30 ô szaroku, to bych sie tak nojlepszyj zakuloł, zabuloł we pierzina i nynoł, nynoł jeszcze bez dwa abo trzi miesiōnce. I to niy skuli tego, co je zima na dworze i jakosik pizdziawica, niy. Ino coby ze tego prykola niy wylazować. Ludzie, przeca bali do szynku trza sie ôblyc we switer, jakla, watowa, szczewiki, a niy skorzij, kej cowiek już coś ich szluknie, to chnet napoczyno sie szwicować, napoczyno sie mokrzyć pod myckōm i to blank ci niy skuli tyj ustawy ô wychowaniu w trzyźbości. A wiycie, sōm na świecie zwierzoki, je ci tako gadzina, wtoro poradzi nojsrogszo zima przetrzimać, chocia to je maluśke i niy mo takigo filipa co cowiek. Kajsik żech wyczytoł, terozki mocka idzie wyczytać i w tym internecu, i że je taki ci zwierzok, kerego amerykańske Indianery mianujōm sleephead. Znaczy sie śpioch. I woży ino kajsik kole 50 gramōw, a poradzi nynać ciyngym bez sztyry tydnie. Nyno kajsik we kaktusie, możno skuli tego je mu wszyjsko jedno. I mo ino przi śniku 5 gradusōw, a bez reszt roka wiyncyj niż 40. Je i inkszy, i to bych musioł pedzieć kej indzij. Ptoszek, kery sie mianuje lelek. To niy je polski, ale tam sam u nos take tyż żyjōm. I ôn nyno dugszyj niźli te, co my miarkujymy, i że nynajōm festelnie bez zima. Tyn lelek nyno dugszyj niźli popielica, niźli świstok, lebo niźli ber. Ani godōm sam ô takim ptoku, coby mie jeszcze nasze biologi za Surecka niy chytali, lelek kozoduj, cygōw niy cycko, niy, niy, chocia tak niywtorzy godajōm. I jakech to wyczytoł, to niy ino zima, ale kej niy ma co wećkać do brzucha, to niywtoro gadzina idzie na isto na dugo, dugo nynać. Wiela by sam szło ô tym godać, ale fto to chce wiedzieć? Rzykna ino tela, co ci tako je jedna wiewiórka, niy naszo, niy naszo, kero swinie sie ci sie we taki knołtelek, wlazuje do dziury we ziymi i nyno jak przinoleży. Ziymia może mieć i 20 gradusōw mroza, a ta gadzinka mo, dejcie pozōr, minus 2 gradusy. Szkryflōm minus, coby żodyn niy pedzioł, iżech sie chybnōł i niy marznie jij krew. Styknie ale, coby jōm ftosik w tyn czas styknōł i zarozki ci zemrzi. No ale sam sie terozki nafandzolōł, prowda, tela, co mie już blank ta zima dopoloła, znerwowała i tyż chciołbych, coby sie jakosik gryfno pogoda zrobiła, no ale Noż tak by tak jeszcze czeko toplaka i tela mōmy dobrze, co nōm sam we Chorzowie sprzyjo rzeka, żodno rzeka niy wyleje, bo przeca niy werci sie sam godać ô Rawie, ftoro już kielanoście lot nasze chorzowske rajce chcōm przikryć. Terozki ale, dejcie pozōr, za nasze pijōndze. Ale to jeszcze niy ma wszysko. Terozki godōm ô tyj gadzinie, kero chce zima przetrzimać, a we świecie sōm zwierzoki, kere chcōm lato strzimać, coby niy kipli. Ale to już je blank inkszo bojka. I ludzie, rzeknijcie mi tak po prowdzie, fto by niy chcioł sie swinōńć we taki maluśki knōłtel, coby niy przenynać cołko zima, a i ZUS, dejcie pozōr, niy musiołby pynzyji posywać. No ale ludzie jeszcze tego niy poradzōm i tela. Ô nynaniu bez zima ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.